Nah, jani kéné nah. Karya ba nyidang mamargi semua generasi. Tapi ini masa ngep nih. Lo titip benih ajak. Inggih. Ampura, Kak, nah, nyanak benih mana mau. Nah, beli. Nah, nyén Kak. Oh, Kak, nah. Ya, ya, ya. Kak, anu mecanda. Anu mecanda nyén Kak, nah. Nah, belang-belang. Lo nyén Kak. Saya keliwat nyén munyin jangan maro. Dompet, nah. Biasa uling kedituan nih, Kak. Iya, Kak. Benar, kadang kan sing muni. Yo, dia beli kau. Nasi aja kita beli. Ci, jelek legu, Ci. Inggih. Nawang legu. Inggih. Munyi cepok gitu namplak. Ya, gitu beli. Jani iraga ngayah né beberapa tiga generasi. Segar. Satu generasi ané jani, Ci ajak Saplir, ngajak cang, ngajak Belauk, generasi baru. Ajak Kiki, ané tuan iraga, Mang Badung. Benar. Generasi bo umur 50 lebih. Ané generasi tua lantas legend, ada Kak Petruk. Jani tiga generasi ini satmaka iraga cara dibalik kéngkén, ketiga unsur antara prajuru, krama dengan panitia harus berbaur menjadi satu, mewujudkan yadnya yang luar biasa. Nah, beli kan tuh nih alih. Mun jani suba ngaturang suksma masih kén semeton-semeton ané di kapal pesiar. Lanjut. Yang né melaspas di kapal pesiar, Kak kirim cang neked di kapal kén. Liwat nganginang di Panglan. Itu nyén sepiar bebungut kayunya. Sing ada ondok. Ada di kapal. Boleh rancang tuh nyama di kapal tuh. Iya. Betara yang guru ada apa? Ada gitu. Anak ada pelinggih. Betara yang guru. Lu dagang calon pelinggih tuh. Kapal lén tuh. Eh, buat tua sekenang ngomong ah. Apa nang hidup-hidup? Ah, tuh, tuh, itu apa? Aku mah. Yo, yo, aku. Eh, aku. Jadi Ahok. Ah, menjengit, ah, menjengit, ah. Jani Kang Wang mulu mulu. Nah, paman ngibur kén semeton sareng sami ngaturang parama suksma, wangun yadnya sangkaning manah subakti, titiang prasida niki nagingin ayah-ayah puniki wantah angin marapan antuk bakti gumanti sida negepin yadnya. Kirang langkung, titiang saking Bolale, Bondres, Lalung Legor, kasarengin Belauk lan Petruk, nglungsur geng pangampura, mapamit marapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, Pak Pragat, ya. Ngajeng malu. Ya. Suba siapin onyo.